Ini adalah mesin gas alam kuda 05. Ini bentuknya seperti ini. Ya, di belakang ada lubangnya dua. Ini untuk benda-benda seperti ubi-ubian ya. Ini untuk dedaunan. Ini sudah dilengkapi dengan dinamo. Dinamo ini. Ya. Dinamonya cukup besar. Ini dinamonya seperempat HP ya. Dinamo seperempat HP. Ini ya. Langsung coba aja ya. Ini kita coba. Sudah nyala ya. Sudah halus.